näete mõne hetke pärast. No, nii. Ja nüüd tõepoolest tänane pildimäng on veidi eriline ja nimelt selle poolest, et käimas on Mehhiko päevad. See tähendab seda, et ka tänane pildimäng on üleni Mehhiko teemaline. Ka hauhinnad on pärit otse Mehhikost ja loomulikult ei oleme ära unustanud oma armsat sõpra, kallist sponsorit, aktsiaselts Meod, kuid temaga kohtume me taas järgmistes pildimängudes. Kuid millised on siis meie tänased auhinnad? Auhinnaks te võite saada endale näiteks suurepärase sombrero, mis ka minul ennist peas oli. Sellega te võite suurepäraselt käia karnevalidel või ka niisama kodus vanitoa vahet ja köögivahet. Kuid peale selle on ka välja pandud ehtsad Mehhiko õlled. Koos väikeste sombrerodega ning ka väike Mehhiko teemaline käekotikene, mis on punutud. Ma ei teagi, millest ta täpselt punutud on, igatahes Mehhiko teemaline ja otse sealt pärit. Peale sellega väikesed Mehhiko kilekotid ning loomulikult Mehhiko linikud koos Mehhiko õlledega niisiis. Sellised on meie tänased auhinnad ja neid ma annan välja vastavalt piltide raskusastmele. Meie tänases pildimängus ei ole mitte ainult näod ega inimesed, vaid ka asjad. Suured asjad ja enamasti nad ongi kõik suured asjad. Ühesõnaga see, mis nad on, jääb teie ära arvata ja vastavalt pildi raskusele saate te endale auhinna. Aga alustame nüüd. Lülitan siis telefoni ning mäng võib alata. Hallo? Tere! Tere! See pildimäng ja? Pildimäng on kuuldel ja küsime seda, mis on pildi peal. Praegu tahame teada, mis on pildi peal. Ma arvan, et märkmik. Ei ole vastus õige. Niisiis, Mehhiko teemaline märkmik oleks päris huvitav küll, kuid jah, ei ole praegu märkmiku tegemist. Niisiis. Hallo? Hallo? Jaa. Tere? Tere. Kas ei ole mitte Tallinna lennujaam? Ei, see ei ole Tallinna lennujaam. Nagu ma ütlesin, on tänane mäng Mehhiko teemaline. Niisiis, kõik pildid pärit sealtmaalt. Hallo? Kui pildid tunduvad liiga rasked, ärge helistage. Helistage siis, kui tahate meile midagi öelda. Tervist! Tere! Mis te arvate, mis seal pildi peal on? Olympiastaadion. Olympiastaadion? Jaa. Kas te teate ka selle Olympiastaadioni täpset nimetust? Ei tea. Nii, sellest ei ole midagi. Te arvasite siiski ära selle õige vastuse. Pildil on Olympiastaadion, täpsemalt siis Asteekide staadion. Ja 86. aastal 1986 toimus seal jalgpalli MM finaalmäng ja seal kohtusid Argentiina ja Saksamaa. See siis selle pildi juurde. Ja nüüd me vaatame, milline on teie auhind. Ja teie auhind võiks olla suurepäraselt näiteks Mehhiko teemaline käekotikene. Sobib see teile? Jaa, seda ma tahtsingi. Näete siis, meie saame üksteisest suurepäraselt aru ja ma küsin teie telefoninumbri. Nii, esimene pilt meie tänases mängus on ära arvatud. Läheme teise pildi juurde, teeme lahti kohe esimese ruudu ja küsime taas, mis või kes on pildil? Hallo? Hallo? No nii, kas te oskate öelda, mis on pildi peal? Kas see on mingi rand või? Kindlasti. Kas Mehhikos? Kindlasti. Last Palmas? Ei ole kahjuks. See õige vastus, nagu siis juba ära sai öeldud, on tegemist rannaga. Millise rannaga nimelt just seda me tahamegi teada. Hallo? Hallo? Jaa, teid on halvasti kuulda, rääkige võimalikult kõvasti. Mis te tahate meil öelda? Küsimus on, mis on pildil? Mehhiko rand. Õige, kas te nime ka teate? Ei tea. Kahju. Väga kahju, et ei tea, kuid buenas noches ütleksin teile. Mis te arvate, mis on pildi peal? Acapulco lahti. Õige, pildi peal on Acapulco. Nii. Pingsalt siis proovime teada saada. Tere.
Me tahame teada täpselt härjavõitlusareeni nime. See on Boca Chica. ei ole see Boca Chica või noh, ei ole see ka Capulco, siis härjavõitlusareen. Ütlen nii palju, et see härjavõitluse areen on omapärane selle poolest, et ta on maailmas suurim ja ta koosneb, tema õige nimi koosneb kahest sõnast. Teine neist sõnadest on plats. Mis plats? Tervist! Nii siis, kahest sõnast koosneb selle areeni täpne nimi. Plats on see teine sõna, mis on esimene. Hallo? Hallo. Jaa. Pakume Rio de Janeiro. Te pakute Rio de Janeiro, kuid ei ole, vaat tee mis tahad, ei ole see õige platsi nimetus, selle värjavõitlusareeni õige nimetus. Hallo? Võitlusplats. Ei ole taga võitlusplats. Kindlasti ta on võitlusplats, seepärast, et areenil jooksevad härjad ja mehed, kes neid ärritavad ja siis sorgivad igasuguste odadega ja muudu sellist asjadega. Tere! Hallo, Mexico City. Ei ole see Mexico City. Ärge ajage kahte asja segamini. Praegu me küsime härjavõitlusareeni täpset nime. Teine osa sellest nimest on plats, mis on esimene. Tere! Hallo. Jaa. Te olete nii kaugelt kuulda, kaugelt räägite, rääkige veidi kõvemini. Aleksandriplats. Ei ole. Nii, see on pähkel, mis pähkel, ma arvan, et me teeme lahti kaks ruutu kohe järjest. Kaks ruutu on järjest lahti. Ei, me teeme kõik. Me teeme terve pildi lahti, näete. Selline näeb välja maailma kõige suurem härjavõitlusareen. Me tahame teada, mis on selle areeni nimi. Teine osa sellest nimest on plats. Mis plats? Hallo? Hallo? Jaa? Kargusplats. Ei ole see õige vastus. Tee, mis tahad, kuid. Ma ütlen teile, et käimas on Mehiko päevad. Nii siis, käimas on Mehiko päevad ja koos sellega, mis ma ütlen, et Mehiko päevad on käimas ja nüüd me küsime platsi ja mis platsi siis on lõpus? Jaa, ta on suur plats, ta on maailma suurim härjavõitlusareen, kuid. Tere. Tere, tere. Tahame teada, mis platsi? Võibolla on see Meksiko plats. No jah, ta ei ole nüüd päris Meksiko, ta... Tähendab Mehiko plats eesti keele. Jaa, vaat see on juba tõepoolest väga hea täpsustus. Tegemist on siis Mehiko platsiga, maailma suurima härjavõitlusareeniga ning lõpuks tuli siis meile see õige vastus. Ja kus kohas see õige vastus meile tuli? Ikka Mustamäelt. Mustamäe on see õige koht, kus inimesed teavad Mehiko platsi. Tähendab, kahjuks teadsin seda juba ammu, aga ei saanud lihtsalt teid kätte, kuna igasugu idioot on seal teiste telefonid otsas. No ja kas me just nende kohta nii karmilt ütleme, aga jaa, eks siin tule neid naljamehi ka vahele, kuid vaatame nüüd, milline on teie auhind. Ma arvan, et te olete ära teeninud ühe hea auhinna, seepärast, et küsimus oli jällegi pähkel, mis pähkel. Ja väga kaua läks selle arvamisega aega. Ning kui te oleksite nõus, siis me annaksime teile ühe toreda sombrero. Sobib küll. Sobib. Aga... Mida? Mul oleks üks eriline palve. Teil oleks üks eriline palve. Mina olen nõus teid ära kuulema. Rääkige, milline on teie eriline palve? Võibolla oleks hoopis naiste käekott. Kuigi ma olen meeste rahvas, aga mul on ka naine ole. Te olete tõeline mees, sest et paljud on nii egotsentrikud, egotsentrilised egoistid, mõtlevad ainult enda peale. Teie olete see õige mees, kes mõtleb ka oma abikaasa peale, on see nii, jah? Täpselt nii. Kena, seepärast, et ma arvan, et Mehiko teemaline väike käekotikene operaator, võibolla näitaksime seda ilusat käekotikest, mis nüüd siis kohe teie omaks saab. See sobib, ma usun, teie naisele ka suurepäraselt sünnipäeva kingiks. On tal sünnipäev tulemas? Kahjuks see on juba möödas, aga noh, parem ilja kui mitte kunagi. Muidugi, pealegi sünnipäev võib möödas olla jõulud siiski tulekul ja Mehiko teemaline käekott siis talle kingituseks. Nii siis, operaatori mees. Meil on nüüd juba neli pilti tänasest mängust ära arvatud ja nüüd me võtame endale ette viies pilt tänases mängus. Avatud on üks ruut ja kohe hakkame siis teada tahtma, mis on pildi peal. Ja seegi kord tahame teada
selle asja, mis on pildi peal, täpselt nime. Ruutu järjest, et te siis näeksite täpsemalt seda templit, mida teilt küsime. Hallo! Tere! Tere! Ma arvan, et see on Maria tempel. Ei ole Maria tempel ka see meie pildimängus täna osalemas. Ma ei tea, kas Mariale on Mehikos tempel tehtud kindlasti. Kindlasti tal kodus mingi see tempel. Templi nimet meil kõigil teada ei ole, kuid hallo! Keeruline nime, keerulise nime ütlesite välja, kuid ei ole see ka õige vastus. Nii siis teeme lahti kogu pildi, kogu templi, näitame teile ära. Kõik, nüüd on see tempel teie silmade ees, väga ilusad kaunistused seintel ja nii edasi. Kas tuleb see templi nimi meile? Lossi tempel. Ei ole, ei ole, ma näen ilmselt asjatut vaeva küsides selle templi. Õiget ja perfektset nime, kuid proovige siiski. Tere! Tere! Kas te oskate meile öelda selle templi õige nime? Majade tempel. Ei ole. Ei ole. No tee, mis sa nüüd teed. Ma ütlen selle templi esimese poole. Esimene selle templi nime pildimängu saladuse avada. Ma ei tea, ma arvan, et suudan küll, aga tead, te tahate hispaania keeles. Aga eesti keeles see on jaaguari tempel. Aga kas te saate seda teha hispaania keeles? Ei, kahjuks hispaania keeles ei oska. Mul on siin pilt ees raamatus ja seal on täpselt kirjutatud, et see on tõesti Tšetšenitsa jaaguari tempel. Sama pilt. Täpselt sama pilt? Jaa. No mitte täpselt, see on esimene plaan on mul ainult. Selge. No siis olete te ära teeninud selle auhinna ja ma ütlen selle templi õige nime siis, et kõik teaksid, millise templiga oli tegemist. Tegemist oli sellise templiga nagu El Templo de Quetzalcoatl. Väga keeruline nimi. El Templo de Quetzalcoatl või Quetzalcoatl või no nii edasi. Eks neid varieerumisi ei ole hispaania keeles ka palju. Mina ei ole hispaania keelt kunagi õppinud, kuid püüdsin teha ja anda oma parima. Kuid vaatame, milline on teie auhind ja me oleme kahjuks välja annud juba mõlemad kaunid Mehiko teemalised käekotikesed. Kas te rahuldute sombreeroga? Jaa, kindlasti, aga ma tahaks poisile väiksemat mõõtu. Meil on kahjuks neid sombreerosid siin ainult kaks, nii et ma loodan, et kui ta ei ole praegu teie poisile paras, siis kindlasti on ta te seda aastate pärast. Nii et ma loodan, et te olete nõus selle sombreeroga. Aitäh, poiss ütles, et võtame. Kena! Pildi mäng on omadega ühel pool, otsas. Ja see oli nüüd Mehiko teemaline. Me kohtume teiega taas teistel neljapäevadel, kui taas meie auhinnad on välja pannud aktsiaselts Meo. Nii et kohtumiseni!